Wagi d Transworld Radio i ken-isiwlen s taqbaylit. Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma Leqbayel. Lefjer. Lefjer d lweqt mi ara yexfu ṭṭlam. Lweqt mi ara susmen igad isawlen seg ṭṭlam. Lefjer d lweqt mi ara d-yuki bunadem ad iffeɣ ɣer lxedma n wass ajdid s tazmert tajdiṭ i s-ifka Rebbi. Lmumen ittqelliben ad ifsi lesrar n Rebbi, ittili am win ittrajun s zzwer lefjer. Sser amezwaru d lxaliqa n ddunit-nneɣ, nmeyyez-it ddurt iɛeddan. Sser wis sin d aḍher n lbaṭel di talmast n lxaliqa-nni ṣṣfan ikemlen. Cciṭan, win ilan zik d lmelk n Rebbi, win inufqen f lemɛalem-is deg igenwen, win ittuḍeggren syen, win isḥercen at lqaɛa seg wass-nni, win i aɣ-isḥersen ar ass-agi ad nufeq f lxalq-nneɣ ameqqran Rebbi. Rebbi ixleq Sidna Adem d Ḥawa tameṭṭut-is mebla ddnub. Lameɛna, issers zdat-sen sin iberdan. Ifka-yasen ttesriḥ ad xtiren gar-asen. Ifka-yasen ttesriḥ ad aɣen awal-is, ad ččen si lfakya mkul ṭṭejra di leǧnan, meqqel yiwet. Neɣ ad ḥessisen i cciṭan ad ččen si lfakya-nni leḥram diɣen. Nessen akk akken uɣen awal n cciṭan, ɛuṣan Rebbi, uɣalen i sin d imednuben imezwura. Nekni ass-agi, ilan d arraw-nsen, nella diɣen d imednuben si laṣel-nneɣ. Ittwakteb s yiwen n bunadem kan, ikcem-d ddnub ɣer ddunit. S ddnub tekcem-d lmut. Aṭas medden iqqaren, nekkini mačči d amednub, deg leɛmer i xedmeɣ lbaṭel. Deg leɛmer i ɛuṣaɣ Rebbi. Tidet ɛni? Yella win izemren ad yini akken i s ṣṣeḥ? Ittwakteb deg wawal Rebbi, ma neqqar ur nedneb ara, nexdeɛ iman-nneɣ, tidet ur telli ara deg-neɣ. Ɛni yella win ittḥessisen iḍ-agi izemren ad yini deg leɛmer skaddbeɣ? Deg leɛmer i d-yekcem deg wul-iw axemmem lbaṭel. Deg leɛmer ḥukkeɣ afus walbeɛḍ, xaṭi. Ddnub d aṭṭan isehlken at ddunit merra. D tismin iferqen argaz s tmeṭṭut-is, aḥeqqar d leɛdawa, ttcerrigen tmura, ttawin leɛtab d lmut i yimezdaɣen-nsen. Ittwakteb deg Inǧil, sser lbaṭel ixeddem ayagi deg-neɣ akk. Acu ara yexdem win yebɣan ad ibeɛɛed iman-is ɣef lbaṭel, ad d-yuɣal ɣer Ssid Rebbi? Amezwaru ad yeɛqel iman-is, ad yeɛqel acu d ddnub. Sser wis tlata, isseḍher-aɣ-d ccariɛa Rebbi. Sidna Musa d ttaqi. Ittwakteb fell-as belli yugi ad izdeɣ deg uxxam n yelli-s n ugellid, ad izhu di cci n ddunit. Yextar axir ad iqeddec f Rebbi, ad yidir s wanuz. Rebbi ikuber-it f ayagi, irra Musa d ameslak n lǧens-is. Netta issufeɣ-iten si tmurt n Maṣer, anida ttwaṭṭfen d aklan acḥal d iseggasen. Akken ssufren di lxali, Rebbi yessawal-as-d i Musa ad yali deg udrar, ad imager yid-s dinna. Anwa d bunadem imagren Rebbi akkenni? Ulac yiwen nniḍen deg ddunit merra. Ittwakteb di Tawrat, ṣṣbeḥ n wass wis tlata, ila rrɛud d lebraq. Asigna azuran iɣumm udrar-nni. Lǧens akk ilan di lemḥella rgigin mi slan lḥess ameqqran-nni deg-sen. Dɣa Musa issufeɣ-iten seg umkan n lemḥella, irra-ten ɣer zdat udrar-nni, yuli deg udrar. Tessnem akken ila dinna deg udrar, Rebbi yefka-yas ccariɛa i Musa. Ad tissnem diɣen kra n lumuṛ-nni ibedden ar ass-agi, yeɛni ad tḥemmleḍ Ssid Rebbi-inek s wul-ik akk. D ddnub i bunadem ad inɛel Rebbi, ad iɛbed lmeṣnuɛat. Win itebɛen abrid leḥram, ad ittwaɛaqeb s lɛaquba tameqqrant. Lekdeb d ṭṭmeɛ xalfen lebɣi Rebbi i bunadem. Rebbi yefka-yas i Musa lumuṛ s lemɛana, iwakken bunadem ad yaɣ lumuṛ-nni, ur idenneb ara. Lukan seg wass-nni at ddunit tebɛen ccariɛa akken i yebɣa Rebbi, tili ulac lbaṭel ass-agi. Lukan seg wass-nni mkul yiwen iḥemmel Rebbi s wul-is akk, tili ulac amkan i lbaṭel, tismin, lḥeqran d leɛdawa. Lameɛna, mebla ccek, terram-d s lexbar ay atmaten d yessetma, mačči akka i yella lḥal. Nettmuhu irkul amuli, mkul yiwen iḥemmel iman-is akteṛ i iḥemmel Ṛebbi, itbeɛ ṛṛay-is netta. Ɣef wayagi lbaṭel izad deg ddunit ass-agi. Ulama Ṛebbi ifka lumuṛ-is drus i ten-itebɛen s wul iṣfan. Ma tebɣam lmital, ataya. Win iruḥen ɣer ṭṭbib s lewjeɛ di tɛebbuṭ-is, ittqellib ad ifhem ssebba n lehlak-is. Lameɛna ibɣa diɣen kra n ddwa ara t-iseḥlun. Ur ikfa ara ad ifhem ssebba n lehlak-is. Ccariɛa n Ṛebbi yessefhem-aɣ-d d acu d lehlak ishelken bunadem merra, d ddnub, d axlaf n ccariɛa n Ṛebbi. Acu d ddwa ilaqen i win yebɣan ad yeddu di lemɛacra netta d Ṛebbi? Tella tamacahut iseḍsayen, lameɛna tesɛa aṭas n lmeɛna i win yebɣan ad ittixer ɣef lbaṭel, ad itbeɛ Ṛebbi s wul iṣfan. Di lɣerb, ḥekkun ɣef tlata ibekkan d atmaten, baba-tsen isem-is Bɛid Ccer. Ibki amezwaru iqqen allen-is deg yiḍ, deg wass, iwakken ur ittwali ara lbaṭel. Ibki wis sin iɣumm imeẓẓuɣen-is, iwakken ur isell ara ayen icemten. Ibki wis tlata iqqen aqemmuc-is iwakken ur itteffeɣ ara seg yimi-s ayen ur neṣfa ara. Ḥesben ibkan-agi i tlata belli akkenni ur ttawin ara lɛar f isem n baba-tsen ittusemman Bɛid Ccer. Tettaḍsam? Aytmaten d yessetma, lmetl-agi issefhem-aɣ-d belli mačči kan d ibkan iɛerḍen s lmeǧhud-nsen ad tebɛen abrid n luqam. Allen d imeẓẓuɣen n bunadem d tewwura ansi d-kecmen lbaṭel ɣer terwiḥt-is. Aqemmuc-is d tewwurt ansi d-itteffeɣ mkul ṣṣifa n lbaṭel seg lɛinṣer ixemmimen-is. Win ittɛassan tlata tewwura-agi d aɛeqli. Lameɛna ayagi ur ikfi ara. Cciṭan, bu tiḥila-nni, ikeččem anda i yebɣa di lweqt mi ur d-ittarra ara bunadem s lexbar. Yelzem-aɣ ihi tura, uqbel ara nkemmel nnuba, ad nmeyyez sser wis rebɛa, sser n ṛṛeḥma n Ṛebbi. Mebla lbaraka-agi, ulac timerjut i wat ddunit. Ṛebbi ifka-yas ccariɛa i Musa. Ifka-yas i Sidna Dawed leɛqel d lfehma ad yekteb imeslayen-agi i lxir-nneɣ di Zabur 103. Ittwakteb Ṛebbi ur aɣ-ixeddem ara almendad n ssiyat-nneɣ, ur aɣ-yerra ara almendad n lbaṭel-nneɣ, alaxaṭer annect ɛlayen igenwen f lqaɛa, annect meqqret lǧuda-s ɣef wid i t-ittaggaden. Annect ibɛed ccerq ɣef lɣerb, annect issebɛed fell-aɣ xeṭṭu-nneɣ. Lǧuda n Ṛebbi tella si dayem ɣer dayem ɣef wid i t-ittaggaden. Ataya awal isferḥen ul n win ittqelliben tifrat gar-as d lxalq-is. Lukan ittarra-s Ṛebbi i bunadem ayen yuklal f iǧal n ddnub-is, tili ittuḍegger i dayem ɣer lǧehnama. Lameɛna lḥemdullah tella timerjiwt i umednub ula d ass-agi. Ccɣel i yexdem deg-k cciṭan, ay gma, seg wass ɣer wass, izmer ad iḥbes iḍ-agi s ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ma tebɣiḍ keččini? Ma tɛeqleḍ iḍ-agi telliḍ d amednub zdat lxalq-ik, yerna ma tqireḍ s ddnub-ik, tfehmeḍ belli ittraǧu Ṛebbi ad k-iɛfu, ad tusellkeḍ tura. Lameɛna uqbel ara naweḍ ɣer wayagi, iyyaw ad nmeyyez acu d sser i yellan deg tidet-nni n ṛṛeḥma n Ṛebbi. Neɣra-t ayagi imi yettwakteb annect i yebɛed ccerq ɣef lɣerb, annect i yessebɛed Ṛebbi fell-aɣ xeṭṭu-nneɣ. Tessneḍ acḥal i yebɛed ccerq ɣef lɣerb? Tessneḍ acḥal i yebɛed lqaɛa ɣef igenni? Dawed ur aɣ-d-iqqar ara di Zabur-nni i awen-ɣriɣ, lameɛna issefhem-aɣ-d akken Ṛebbi yebɣa ad issebɛed fell-aɣ xeṭṭu-nneɣ i aɣ-iferqen yid-s. Ila amkan nniḍen deg wawal Ṛebbi anida yettwakteb yebɣa Ṛebbi ad iḍegger ssiyat-nneɣ ɣer lqaɛa n lebḥer, ad ten-ittu i dayem. Acḥal meqqer ṛṛeḥma n Ṛebbi! Anwa izemren ad t-imeyyez? Ittili si dayem ɣer dayem ɣef wid i t-ittaggaden. Lḥemdullah. Ḥmed di Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, Netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Ḥmed di Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ. Netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Mi nella bla ṣṣber, akk d iɣeblan ameqqran, yecka-yaɣ-d Sidna Ɛisa, usawen n yigenwan. Mi nella bla ṣṣber, akk d iɣeblan ameqqran, yecka-yaɣ-d Sidna Ɛisa, usawen n yigenwan. Ula yiwen ur izmir ad ibedd zdat Ṛebbi s lḥeqq-is netta. Ula yiwen ur izmir ad ikcem ɣer lǧennet akken illa. Anɛam, imken tuẓameḍ ay gma, imken tettẓallaḍ xemsa iberdan i wass ay ultma, imken tettakeḍ lweɛdi, tḥuneḍ d igellilen, lameɛna yettwakteb deg Inǧil Ṛebbi isellek-aɣ mačči ɣef ddemma n lefɛul n lḥeqq-nni nexdem, lameɛna s ṛṛeḥma-s. Lḥeqq n bunadem acḥal d abrid yettwaḍher kan deg berra. Yettɣummu ul yeččuren d lbaṭel. Ɛni ur qqaren ara Leqbayel ay ucbiḥ n berra amek i yella wul-ik? Acu ɣef i d-yettak bunadem iṣurdiyen i umṣerref di ssuq neɣ i umeɛruf i irekben di tamacint akken ibedd di langar? Ɛni mačči i wakken ara ẓren medden ad t-cekkren? D tidet ayen qqaren lektub, bunadem yettwali ayen ikkaten ɣer wallen, ma d Ṛebbi yettwali lbaḍnat n wul. Ulac ayen yeffren fell-as ay aytmaten d isetma. Ddnub-nneɣ ifreq-aɣ d Ṛebbi. Lḥemdullah, Ṛebbi di ṛṛeḥma-s yettmellil deg-neɣ lḥeqq, ṣṣfawa d ttuqa, ma nettaǧǧa-s. Amek? Teqqarem? D sser-agi wis xemsa ara nmeyyez ddurt i d-iteddun. Ma ur tefhimem ara sser-agi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, sser n leslak i d-yewwi ɣer ddunit, lakked sser n ttḥeqqiq i aɣ-d-ittak f tudert n dayem, ḥessiset lḥedd i d-iteddun f lweqt-agi, alaxaṭer yusa-d ad k-iqleb Lmasiḥ. Kečč, a gma, ad kem-yerr ay ultma ɣer lemɛacra ikemlen, kemmini d lxalq-im. Amin. Llant rebɛa leḥwayeǧ deg wawal n Ṛebbi ɣef i yebɣa ad ken-ismekti. Nejmeɛ-iten deg yiwet tektabt yuran s tefransist, taqbaylit neɣ s taɛrabt. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt-nni, ad tfehmem acu-tent rebɛa leḥwayeǧ-nni, ketbet i Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ketbet i Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tebratin 349, Monte Carlo, Monaco. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s lferḥ ameqqran. Ar ddurt i d-iteddun, ad wen-ibarek Ṛebbi. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt merra. Ɣas ma bunadem diri-t, ad t-isellek yebɣa. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt merra. Ɣas ma bunadem diri-t, ad t-isellek yebɣa. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin i s-tif tin n ddunit, am baba neɣ yemma. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt nezzeh. Iwakken ad tt-isellek, yefka-d Sidna Ɛisa. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt nezzeh. Iwakken ad tt-isellek, yefka-d Sidna Ɛisa. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin i s-tif tin n ddunit, am baba neɣ yemma. Ɛisa iḥemmel ddunit, d tamkarṭ-is i d-yefka. Ɣer ddnub lǧens irkul, immut Sidna Ɛisa. Ɛisa iḥemmel ddunit, d tamkarṭ-is i d-yefka. Ɣer ddnub lǧens irkul, immut Sidna Ɛisa. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin i s-tif tin n ddunit, am baba neɣ yemma.